5 fakta nggak penting di Minecraft. Itu adalah adik sepupuku. Slow dong. Aku bilang 5 fakta nggak penting di Minecraft. Terus yang bilang, oi, gantian dong, oi. Enggak, gimana kita bagi-bagi aja. Oke, kita cari. Villager bisa dibunuh. Mana villager? Udah villager. Villager bisa dibunuh. Sekarang Rehan apaan? Cepet. Tunggu ya guys. Ya, dengan sabar saja. Oke guys, ini loh, villager kabur. Iya. Villager tidurnya di dalam rumah loh. Bukan di dalam gua. Yang kenceng rennya. Bukan di dalam gua. Iya, betul. Sekarang apa? Villager bisa mandi sendiri di sungai. Hehe. Mana? Kita cari villager. Nah, ini dia. Mana? Oh, ini dia. Hello villager, kita mandi. Aku udah mau masukin. Kita coba dulu ya. Nah, dia bisa mandi sendiri, nggak kayak yang di rumah. Mandinya masih dimandiin. Sekarang Rehan. Villager punya pertanian. Hehe. Villager punya pertanian loh. Iya. Ini dia pertaniannya. Ada kentang, wortel, padi. Sekarang villager punya rumah sendiri di tempat kota villager atau pedesaan. Deng. Ini dia kota-kotanya. Keren kan? Keren sekarang 5 kan? Ini baru berapa? 4 ya? Villager suka emerald. Oke guys. No, dia suka emerald. Oke, terima kasih. Ayo ikut aku. Bye bye. Ikut aku sini. Ke atas. Oke, terima kasih guys. Inilah dari Bapak Sudianto mengirim saya. Ini lihat. Anda tidak bisa melihat, saya doang yang bisa. Kucing. Kucing. Kamu ngapain di sini?